Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki eki saat adet üzre Milliy ukrain marafonı çerçivesinde biz özlerimizniñ yayınlarımıznı alıp baramız ve bu yayınlar çerçivesinde biz em ana tilinde, em de ukrain, rus tillerinde soñki aktual, savaşnıñ 77-nci künündeki adiselerni muzakere etmege planlaştırdıq. Men hatırlatam ki, biz künde er kün canlı yayın yapamız ve canlı yayında çalışaraq siz de bizim studiyamızğa bağlanma imkânına saipsiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız er daim telefon nomeralarını taqdim eteler, 0 67 63 46 130, Viber vastası ile ATR telekanalınıñ yayınına qoşula bilesiñiz ya da Skype adresimizni qullanıñız, atr.tv, buyurıñız bizlerge telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün aqiqaten de çoq müim. Elbette ki, savaş şaraitlerinde bir çoqlarımıznıñ saqıntıları mevcut olsa, bizlerge bazı yüz bergen haberlerni aqtarmağa, tarif etmege isteseñiz, ekranlarıñızda körgen adresler boyunca mesajlar yaza bilesiñiz, biz olarnı yayınlarımızda seslendirir ya da yazılğan suallerni bizim musafirlerimizge berermiz, olar ise cevaplamağa tırışır. Aynı zamanda bizim YouTube saifemizge de abone oluñız. Ne qadar çoq insan YouTube saifemizge abone olsa, o qadar çoq digerleri de yüz bergen soñki adiselerni ve bizim yapqan programmalarımıznı körme imkânına saip olacaqtır. Bu ise informatsion cebede alıp barğan küreşimizde aqiqaten de çoq müim bir noqta. Zira toplarnen, tüfeklernen, tanklarnen Ukrainanıñ içerisinde savaş devam eter ekende, informatsion cebede de çoq şiddetli davalar, çoq şiddetli qavğalar ve propaganda alıp barıla Rusiye tarafından, hususan insanlarnıñ işte aqıl seyirini, baqış açılarını, baqış istiqametlerini deñiştirmek içün çeşit türlü yalan-yañlış haberler berile, aqiqiy haberlerni alıp çevirerek öz menfaatına haberler tarqatıla rus propagandası tarafından çeşit türlü ülkelerde ve buña, elbette ki, qarşılıq köstermek içün bütün ukrain telekanalları, serbest, mustaqil gazeteciler, jurnalistler ellerinden kelgence bularğa qarşılıq köstereler ve rus propagandası ile küreşte, küreşeler. Biz de, elbette ki, birinci qırımtatar telekanalı olaraq istisna degilmiz. Şimdi, aytqanım kibi, bugün artıq Rusiyeniñ Ukrainağa böyle büyük savaş başlatqanı ve ilân etkeninden, devam etkeninden artıq 77 kün toldı ve qayd etmeli ki, bu 77-nci künde soñki adiseler şundan ibarettir ki, Esas şiddetli çatışmalar Ukrainanıñ şarqiy bölgelerinde ve cenübiy bölgelerinde devam ete. Aynı zamanda Rusiye roket saldırılarını Ukrainanıñ büyük şeerleri ve vilâyetlerine yapmağa devam etmekte. Hususan bugün kene Sumı, Çernigov, Poltava bölgelerini Rusiye bombaladı. Aynı zamanda Ukraina ana qıtasınıñ cenübiy bölgelerinde roketlernen saldırmağa ve Ukraina şeerlerini, hususan Mıkolayiv, Odesa taraflarını Rusiye urmağa devam ete ve, ne yazıq ki, kergin vaziyet Ukrainanıñ Azaq deñizi eteginde yerleşken Mariupol şeerinde buluna. Malüm olğanı kibi, savaşnıñ ilk künlerinden Mariupol böyle ablukağa, qamaçavğa rus askerleri tarafından alınğan edi ve anda şiddetli çatışmalar yüz berdi. Ne yazıq ki, Ukraina Silâlı Quvetleriniñ andaki mevcudiyeti yetişmegeni sebebinden rus işğalcileri şeerniñ 80% fayızını işğal altında işğal altına aldılar ve faqat Ukraina savunucıları ale daa Mariupol şeerinde bulunmağa devam eteler. Malüm olğanı kibi, anda büyük böyle Azovstal dep adlandırılğan fabrika mevcut ve bu fabrika büyük olğanı sebebinden çoq fazla katakombalar ve yer altı sığınaqlar bar bu zavod territoriyasında, bölgesinde ve demek bu bölgede Ukraina savunucıları artıq bulunalar ve Rusiye işğalcilerine qarşı demek savaş yürsete ve şeerni qorçalamağa tırışalar. Ve faqat vaziyet ne yazıq ki ağır, çünki anda bir çoq yaralanğan Ukraina savunucıları ve askerleri bulunmağa devam eteler. Olarnı andan çıqarma imkânları ne yazıq ki bugünde-bugün körünmey. Rusiye öz tarafından olarğa teslim olmağa, yani rus ordusına teslim olıp esir tüşmege teklif ete ve Ukraina savunucıları, Ukraina ordusı elbette ki rus işğalcileriniñ, terroristlerniñ. Ukrainanıñ bu teklifini qabul etmey ve soñuna qadar savaş yürsete ve savaş yürsetkeni çerçivesinde bütün dünyadan, halqara toplulıqtan, hususan Türkiyege, Recep Tayyip Erdoğanğa Böyle çağıruvlar yapalar ve deyler ki, bizlerni qurtarmalısıñız, lütfen bizlerni qurtarıñız, buradan ekstraktsiya operatsiyonını kerçekleştirerek ukrain savunucılarını Türkiye Cumhuriyetine tahliye etiñiz, dep aytalar ve bu sebepten anda vaziyet bu kibi kerginligini saqlamağa devam ete. Asılda muzakereler bir de bir şeyge ketirecekmi, yardım etecekmi? Ukraina savunucıları ablukada bulunğan Mariupolden ve hususan yaralılar çıqıp olacaqlarmı? Bu savaşıñ seyri, istiqameti angi yönelişte devam etecek ve eñ müim sual bizler içün, bu savaş neticesinde Qırımnıñ azat etilüvi ne şekilde olacaq, bu azat etilüvni yaqınlaştırmaq içün biz ne yapmalımız? Bu sualni Milliy areket iştirakçimiz Sinaver ağa Kadırovğa bermege planlaştırdıq. Bizni şimdi eşite. Sinaver ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar olsun. Merabañız, er kesge hayırlı aqşamlar. Selâm aleyküm. Sinaver ağa, artıq savaşnıñ 77-nci kününde bulunamız. Men aşağıda biraz bu soñki adiseler etrafında vatandaşlarımıznı haberdar ettim. Mına bu 77 kün içerisinde siziñ taqipleriñizge ve analizleriñizge köre ne qadar Ukraina zaferge yaqınlaşa ya da savaş daa çoq devam etecekmi? İşte, mında meni fikirimden de ğayrı, men de ebet çoq ekspertlerniñ böyle talillerini diñleyerek, ebette, özüme köre men de qaysı bir fikirlerge kelem. Bilesiñ, doquzıncı mayısta, mayıs arfesinde er kim bekley edi, doquzıncı mayısta Putin, Putin cenkni ilân eter degen fikirde ediler. Niçün degende, şimdi Rusiyeni, elbette, bu planları çoq amelge keçirilmegeninden sebep, elbette, Kremlde de şaşmaladılar. Ondan sebep ve ve lâkin aytqan sözlerinden qaytmağa azır degiller bugünden bugün. Niçün degende, Rusiye, Rusiye çoq farqlaşa bu, aytayıq, böyle zemaniy memleketlerden. Onıñ farqlaşqanı eskicesine, Rusiyede eskicesine bu insan aqları meselesine kelgende, eskicesine yanaşalar. Asılında insan hayatını bir şey yerine körmeyler. Maqsadına irişecekler, amma ne qadar kerek ölse ölmege ölerler, velâkin bular maqsadına irişmekten qaytmama, qaytmamağa azırlar. Esas Ondan maqsat, sebep, siziñ fikriñizce, elbette. esas maqsat, yani Ukrainanıñ bütünley işğal etilüvi, zapt etilüvimi? Asılında, asılında bu ücümni başlanğanını köz ögüne alacaq olsaq, ebette, mında Donetsknen Lugansk meselesi turmay edi. Umumen, bu Ukrainanıñ, şarqiy Ukrainanı ta Dnepr özeniyecik eñ olmağanda onı bütünley basıp alıp, atta bu Pridnestrovyege barıp çıqmaq maqsadlarınen edi. Eger de onı alsaq, böyle fikirde ediler, menimce, qalğan Ukraina özü dağılır. Niçün degende, olar ekseriyetnen nege esaslana ediler? Eger de Poloniya, Macaristan, Romaniya körse, bular bu sol Dneprniñ sol sailini, eski Deşt-i Qıpçaq topraqlarını eger de zapt etip alsa, Elbette, Poloniya, olarnıñ fikirince, Poloniya da çette qalmaz, özüniñ eski topraqlarını qaytarmağa tırışır, Macaristan, Romaniya, olarnıñ fikirince, öyle edi ve o. Aslında o plan boyunca olar çalışa ediler. Aqlıñızda olsa eger ki, o gizli degil edi, olar teklif ete ediler Poloniyağa özüniñ topraqlarını almağa, Ğarbiy bölgede. Romaniyağa ve ilâhre. Olar bellediler, olar da qoşulırlar. İşte ümüt etmey ediler ki, bu Ğarp birleşir, Avropa Birligi birleşir. Ebet, Avropa Birliginiñ o içinde çoq büyük problemler bar. Ve asılında demokratik ülkeleri bu avtoritar ülkelernen teñleştirecek olsaq, olarnı böyle yaqın qoymağa iç olmaz. Ne içün degende, ekseriyetnen bu demokratik ülkelerde il pek çoq problemler ola. Ebet, bu avtoritar devletlerde de çoq büyük problemler, lâkin o problemlerni dünya eşitmey. Şimdi Demokratik Amerika memleketlerde küçük bir problemanı büyük büyürtmeye tırışalar ve o meydanğa çıqa, halq başlay qarşılıq köstermeye, devlet devlet ke doğurtma talap eteler ve ilâhre. Amma bu avtoritar sistemlerinde ne qadar büyük problemler olğanına baqmadan, onı dünya bilmey. Onı dünya körmey, çünki onı kimse açıqlamağa saqına, qorqalar ve ilâhre. Amma dünya Ondan da diger sebep. taraftan, siziñ fikiriñizce, şimdi, demek, Biden aqlıñızdamı, şöyle mükemmel bir asıl da cümle qullanğan edi, dedi ki, asıl da savaş demokratik quvetlerniñ otokratik devletler arasında ketken bir savaştır şimdi yüz bergen bu adiseler, demokratiya avtoritar rejimlerge qarşı. Mına siziñ fikiriñizce, demokratik Dünya şimdi özüniñ, demek, menfaatları içün yeterli derecede areketler yapamı, yeterlicemi şimdi qullanılğan mehanizmalar çalışmaqta? Bilesiñ, bu sualge aqiqaten de qolay cevap berip olamam. Niçün degende, Şahsen men, Ukraina vatandaşı olaraq, bu meselege biraz başqaca baqam. Nasıl? Velâkin, böyle biraz çetleşsem, çetten baqsam bu meselege, ebette, olarnıñ köstergen yardımı az degil. Velâkin, mında başqa bir problem, menimce. O, bugünki kösterilgen yardım biraz keçtip keldi. Niçün degende, evelce olğan olsa o yardımlar, ebette, Rusiye o qadar topraqnı bile alıp olamaz edi. Mariupolni qaldırayıq, bu ne Herson olur edi, ne Geniçesk, endi Harkovnı de netmeyik. Ne qadar büyük şeer olğanına baqmadan, ne qadar olar Kiyevniñ tübüne kelip çıqtılar. Olar Kiyevge desantnı taşlamağa tırıştılar. Amma o neden sebep edi? O zaman bu demokratik ülkeleri sözde bizge yardım köstermeye razı ediler, ve lâkin maddiy yardım, silâh yardımı yoq edi. Ve men bellesem, bu, ebet, bu demokratik ülkeler biraz añlağandır. Bu 2014 seneden, belkim daa 2008-nci seneden başlap ne qadar vaqıtnı coydılar, çünki bu vaqıtnı Rusiye ep küçleşmege, silâhnı arttırmaq peşinde edi. Niçün degende, tamam o yıllarına kele pek çoq para qazandı Rusiye. Yani Aqlıñızda asıl da. olsun, cermaynıñ nesi fiyatı östi, gaz fiyatı östi, onıñnen, o vastasınen çoq büyük paralar qazandı ve o paralarnı bugün işletmekte. Şöyle demege mümkünmi, siziñ fikiriñizce, Avropa Birliginiñ savaştan qorqusı asıl da bu savaşqa şimdi ketirdi? Ebet, o endi, olar endi, bilesiñ, mında, mında. Eki mesele bar. Bir taraftan, olar añlağandayın mümkün demege, ve lâkin oña baqmadan davranmaları biraz zayıfça. Amma o zayıflik de, men bellesem, bu Rusiyeniñ agentleri pek çoq Avropada olğanından sebep, aynı zaman siyasetçilerniñ arasında, aytayıq, bu firqalar arasında, anda propagandanıñ içinde de olar barlar ve, elbette, onıñ, onıñ neticesinde biz köremiz, ne qadar Avropa bir taraftan añlandayın ve ekinci taraftan davranmaları biraz zor. Mında, men bellesem, tek protsedur meselesi degil de, tamam deende bu beşinci kolonna, agentlik meselesi çoq küçlü de, ondan sebep bularnıñ davranmaları pek zor kele. Ve unutmayıq ki, mında bu davranmaları da bu Amerika Birlik Amerika Qoşma Ştatlarınıñ basqısınıñ tübünden bile bu qadar ağır kete. Eger bu basqı olmağan olsa, men bellesem, daa beter olur edi. Ne kerek uzaqqa kitmeye? Baqıñ, daa yaqında, daa yaqında Makron nasıl edi, e? Bu, aytayıq, böyle yahşı ki, şimdi saylavlarda o, aytayıq, açıqtan-açıq rus agentine qarşı çıqtı da, ondan sebep o mecburiy oldı biraz özüniñ pozitsiyasını da keskinleştirdi, deñiştirdi bu nisbetten savaşqa olğan pozitsiyasını. Amma ondan evel Frenkistan olsun, bu Alman olsun, olar episi bu Minsk nesinde ediler. Minsk protsessinde ediler, bu Ukrainanıñ işğal etilgen topraqlarınıñ meselesini çezgen Minsk gruppası bar edi. Çezmege tırışqan, amma çezalmağan. Olar şimdi belki añlaydırlar, ne qadar vaqıt qaçırdılar, amma o vaqıtnı Rusiye özüni silâhlandırmaq meselesinen ve özüni, aytayıq, böyle agent nesini Avropada pekinleştirgenini körüne. Şimdi. Ondan sebep, elbette, mında Çoq, çoq, men aytam da, mında bizlerge az körünedir. Amma mında mesele, meseleni de doğru tanımaq kerek. Aqiqaten de, kimsege o qadar, çoqusı ekspertler de aytalar, böyle yardımlar, böyle yardımlar tek ekinci cian savaşında SSRge olğan yardımlarnen teñleşe bile bu yardımlar. E, zaten Ekinci cian cenkinden soñra Ondan sebep, ondan sebep az demege olmay, az demege olmay. Velâkin aytam da, biraz keçtip keldi, amma o keçtip kelgeniniñ neticesinde ne qadar insan, ne qadar can elâk oldı. Amma iç olmamasından yahşıdır. Diger taraftan, böyle bir mesele bar, asıl da bu savaş şimdi Ukrainağa tamamen özüniñ territorial bütünlügini ğayrıdan tiklemek içün bir fırsat yarattı dep, zira Rusiye böyle demek büyük çarplı savaş başlatmasa edi, demek Minsk añlaşmaları sekiz yıl nasıl devam ete edi, öyle de daa sekiz yıl, belki de daa 16 yıl devam etir edi, aynen bir vaqıtlar Azerbaycanda olğanı kibi, em de Qırım boyunca Qırım platforması tizildi, er sene işte avgust ya da başqa ayında çeşit türlü sammitler ötkerilip, o da yıllarğa uzanılır edi, dep ayta bazı analistler ve olarnıñ fikirince, şimdi Ukraina içün böyle fırsat doğdı. Mında sadece sual, bedel, yani. Bunıñ fiyatı, insanlarnıñ canınen, canınıñ bedelleri ile yapılacaq, demek, bu territorial bütünliginiñ ğayrıdan tiklenilüvi ki, mında not böyle keçeyim, er bir insannıñ ayatı bir ömürdir, bir ayrı böyle bir gezegendir. Ve faqat, siziñ fikriñizce demi bu şimdi fırsat, hususan Vatanımız Qırımnı işğalden qurtarmağa? Baqıñ, asılında, asılında bu fırsat bilesizmi ne zaman peyda oldı? Ne vaqıt? Menimce, o fırsatnı, o fırsat da öz-özünden kelip çıqmadı. Mında eki taraflama menimce oldı. Birinciden, birinciden, ebette, bu Azerbaycannıñ 44 künlük savaşıñ neticesinde Elbette, Rusiye endi biraz bu meselege biraz başqaca baqmağa başladı, amma unutmayıq, bu savaş biter bitmez, biter bitmez, yani mında Qırım platforması peyda oldı. Ve o Qırım platforması, unutmayıq, bular yıllar devamında bu o 2014 seneden başlap, 2014 seneden başlap, olar dediler, Qırım meselesi qapatıldı, dediler. O endi Rusiye, Rusiye topraqlarında, o endi Rusiye, Qırım meselesi qapatıldı. Aytayıq ki, bu platforma doğulmazdan yani alemge ketirilmezden evel Ukrainanıñ da alıp barğan dersiñ ki, Rusiyede onı bilesiñ nasıl baqa edi özü, ukrainler de endi razılar endi Qırım bizlerge qalacağına. Menimce, olar bu fikirde pekitken ediler özüniñ qalplerinde. Onıñ içün, işte, ümüt etmey ediler, bu Qırım meselesi yañıdan canlanır diye. Ve Qırım platforması, elbet, meydanğa kelgeninen, kelgeninen ve ne qadar devletler o platformağa öz vekillerini yollaraq iştirak etkenlerini, elbette, olarnı biraz sarsıttı ve açuvlandırdı. O mesele erte-keç başlanacaq edi, velâkin men bellesem, bu, aytam da, bu platforma biraz tezleştirdi. Amma, keliñ qaytayıq siziñ şimdi kötergen, yani siziñ sualiñizge. Ep bir, eger de, eger de Ukraina, Qırımnı aytmayıq, bu Donetsk ve Lugansk topraqlarını bile qaytarayım degende, Kene de o, bu Azerbaycannıñ peşinden ketecek edi. Niçün degende, unutmayıq, siz özüñiz doğru ayttıñız, Karabah meselesiniñ etrafında da anda Minsk platforması bar edi, Minsk gruppası bar edi. 30 seneniñ içinde bir adım bir adım bile yerinden teprenmedi o mesele, çezilmek meselesinde. Tamam degende Ukrainanı da bu kün doğu topraqlar, bu Donetsk ve Lugansknıñ topraqları, işğal tübünde qalğan topraqlarını köz ögüne alacaq, olarnı da tamam degende bu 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 yolnen bu yol peşinden yollattılar ve biz köremiz ki, on dördünci seneden ta 2022 senesine qadar, sekiz yıl keçti, iç bir mesele yerinden köçmedi. Atta, atta, atta anda esirde olğan ukrain askerleri, askerlerniñ bile. Deñiştirmege mındaqı rus askerlerini ya da azat etmege olarnı, sen endi küçlü devletim deysiñ, o qadarcalıq bilesiñ, küçlü devletlerde merametlik olar tırışalar özüni daa merametligini köstermeye bazı bir adımlarnen. Rusiye tarafından iç de öyle bir merametlik körmedik ve olar asılında onıñ ne olğanını bilmeyler. Olarnıñ merametligi tek sözde, a işke kelgende işte merametlik körmeyik. Biz köremiz ki, mına siz aytıp keçtiñiz bu Mariupolde olğan qamaçav tübünde qalğan ukrain askerlerini ve ilâhre. Biz bilemiz qaç esirge tüşken soyları, esirge tüşken soylarını çekiştirip öldürgenlerini köremiz. İşte, kene de yoqtır merametlik. Onıñ içün, ondan sebep, elbette, mında, mında iç qaysı bir taraftan yanaşmasañız bu meselege, erte-keç cenk olacaq edi. Ya da Ukraina razı olmaq kerek edi u topraqlardan vazgeçmege, ve, ve lâkin o vazgeçken özünde Rusiye toqtalmaz edi, kene de devam etmege tırışır edi. Bu denatsifikatsiya degen meseleni ortağa oppadan çıqarmadı o. O, eki lafın biri Banderanı natsist diyerek ve onıñ nelerini asılında aytam de, mında o, oğa umana problem Ukrainanı zapt etip, kene de eskiden SSRni tiklerek, dünyanı, dünyada kene de küçlü devletlerniñ sırasında. O, Amma olmadı. Küçlü devletlerniñ sırasında degende, o, Amerika Birleşmiş Memleketinen teñleştire özüni ve, ebet, SSR hatırasında da, ondan sebep o, tek olarnen teñleştirmeye özüni tırışa. Ondan sebep o, o zaman da toqtamaz edi. Ve, demek, yutamadı. Eger ki, 2008-nci senesi Gürcistanda yapqan faaliyetlerini yutıp olsa ve dünya buna sus-pus qalıp qalsa, demek, 2014 senesi Qırımnıñ işğalinden soñra stratejik böyle bir hata yapqanını Putinniñ ayta bilemiz ve yutıp olamadı Qırımnı, ne de Donbassnı. Ve şimdi Donbass tarafında şiddetli çatışmalar devam ete, amma Qırım meselesine kelgenimiz vaqıt bir çoq analistler ve ekspertler deyler ki, demek Ukrainanıñ Qırımnı arbiy yolnen alma imkânları çoq fazla körünmey ve faqat Qırımnıñ işğali bir başqa şekilde, işğalden qurtarıluvı bir başqa şekilde olmalı, zira anda daa çoq reintegratsion suallerniñ çezilüvi zarur, dep aytalar. Mına siziñ fikriñizce, nasıl bu olacaq? Qırımnıñ azat etilüvine biz nasıl şahsen dail ola bilemiz şimdi? Bizler, ebet, bizler isterdik çaresi olğan qadar tezce, yani, amma tezce demek kene de bu silâh vastasınen, ondan ğayrı tez olmaycaq, amma onı da Onı da añlamaq kerek. Elbette, şimdi men aytayım sizge böyle bir şeyni, dünyada çeşit pozitsiyalar bar. Şimdi eger de, eger de Ukraina 24-nci fevral sıñırlarına qaytsa, qaytsa, o zaman Biz sıq şekilde eşitmeye başlarıq, kene de masa başına oturıp, bu meselelerni diplomatik vastasınen çezmek kerek olğanını. Ne içün degende, dünya, dünya o Rusiye degil. Dünyada, dünya tırışmay. Orta yolda diplomatik vastasınen çezmek olğan meselelerniñ. Savaş meydanlarında çezmege tırışmay. Niçün degende, mında devletniñ öz halqına olaraq munasebetinen bağlı. Rusiyede halqnı, asılında insannı köpek yerine körmeyler. O, bu demokratik ülkeler özüni öyle alıp barıp olamay, niçün degende, olarnıñ qararları, eger de halq qol tutmasa, olarnıñ qararları qarar şeklinde avada qalacaq, ve lâkin amelge keçirilmeycek. Anda halq tarafından çoq büyük basqı başlanacaq. Rusiyede öyle degil. Ondan sebep, men deyim, şimdi bu 24-nci fevral sıñırlarına çıqsa Ukraina, biz körerik, bu kene de bizim tarafdarlarımız, bizim dostlarımız, aytayıq, bu Ukraina ülkeleriniñ tarafından sıq-sıq böyle teklifler kelecek, kene de diplomatik usullarnı işletip, tögerek masa başında bu meselelerni baqmaq peşin. Amma Ukraina mustaqil, Ukraina mustaqil ve egemen bir devlettir. Bağışlarsız. E, bir-eki daqqamız bar. Velâkin, şimdi o demokratik ülkelerniñ arasında da, aytayıq, Britaniyanı ve Amerika Birleşmiş Memleketniñ pozitsiyası biraz farqlaşa. Britaniya olsun, Amerika Birleşmiş Memleketleri olsun, olar deyler, bu bu ajderanı soñuna qadar boğmaq kerek degen fikirdeler. Ve lâkin, elbette, olar o pozitsiyada turalar, Ve lâkin cenkte elâq olunacaq kene de bu ukrain vatandaşları, ukrain bala-çağaları ve ilâhre. Ondan sebep, men bellesem, o zaman, o zaman biraz pozitsiyalar, Ukrainanıñ devlet pozitsiyası da o zaman belkim deñişe bile. Ve lâkin biz şimdi aynı zaman bugün aytıp olamayıq, niçün degende, birinciden, o sıñırlarğa biz daa çıqıp olamadıq, bu birinciden, ve ekinciden, o sıñırlarına çıqqan özünde endi Ukrainanıñ askerleriniñ azırlığı ve bu ruhları ne şekilde olacaq, ne fikirde olacaq, onen de bağlıdır. Olar ne qadar köz batıracaqlar, köz batıracaqlar tez vaqıt içinde işğalcilerni umumen Ukraina toprağından böyle urıp çıqarmaq. Elbette, bu şarq vilâyetlerinde, bu Donetsk, Lugansk taraflarında biraz başqaca, Qırımda biraz, biraz ağırca. Ne içün degende, Qırımda artqaçınen çoq askerler. Ebet, sekiz yıllıq Artqaçınen çoq militarizatsiya askerler devamında. ve u, elbette, biraz başqaca. Büyükten-büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Sinaver ağa. Yayınımızğa bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniz içün nevbetteki yayınlarımızda körüşkence. Milliy İnşallah. areket iştirakçisi Sinaver Kadırov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, yayınımızğa ise Milliy Meclis azası ve Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı Eskender ağa Bariyev bağlana. O, yañı işğal etilgen territoriyalarda insan aqları bozğunlıqlarını yaqından taqip etken halq Temsilcimiz, Eskender ağa, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Cümlemizge, Eskender ağa, yuqarıda aytıp keçkenim kibi, aqaten de sizler ve siziñ merkeziñiz şahsen yañı işğal etilgen territoriyalarda insan aqları bozğunlıqları aqqında, demek, tarif ete ve bularnı yaqından taqip etesiñiz. Soñki vaziyet neden ibaret Herson, Melitopol, Zaporojye, Geniçesk rayonlarında? No, anda vaziyet pek ağır, men tüşünem, çünki anda tintüvler yapalar, repressiyalar yapalar. Onıñ içün, birinciden, baqmaq kerek, biz, biz onıñ içün böyle raport yapamız. Yapamız. Bu raportnı bütün halqara teşkilâtlarğa yollatamız. То есть мы должны четко обозначать, что кроме того, что продолжается нарушение прав человека в оккупированном Крыму, которые мы системно мониторим, системно собираем и, соответственно, информируем на всех международных площадках, также, конечно, очень важно, особенно в контексте нарушения прав коренных народов, поскольку все-таки крымские татары не только традиционно проживают на территории Херсонской и Запорожской областей, в частности, мы говорим о Геническом районе, в большей мере, о Мелитополе, где крымские татары не только традиционно жили, но и сложилось так, что во время вторичной депортации многие крымские татары оседали на этих территориях в 70-е, 80-е годы прошлого столетия. Поэтому все, что происходит там, для нас особо интересно. Хотя мы, конечно, стараемся мониторить все территории и Херсонской области, и Запорожской области. И, соответственно, у нас мы готовим отчеты, и, соответственно, эти отчеты направляем непосредственно уже во все международные организации. Birleşken Milletler ve daa bir çoq diger teşkilâtlarğa bu kibi analizleriñizni ve demek özüñizniñ taqipleriñizni yolladıñız. Andan bir feedback asılda kelemi? Olar bunıñle bağlı bir mehanizmalarını teklif etelermi insan aqlarını qorçalamaq içün ya da raatsızlıq bildirmege devam eteler? Но на самом деле быстро ответы никогда не приходят, и, соответственно, здесь, если используется только есть 39-е правило ЕСПЧ, когда происходит быстрая реакция, а также может быть быстрая реакция, когда направляются в комиссию ООН по насильственным исчезновениям, когда данная комиссия специально делает запрос государству, которое контролирует ту или иную территорию. И в данном случае, конечно же, когда мы своевременно собираем информацию и направляем по насильственным исчезновениям, то, соответственно, конечно же, мы видим, может быть, не прямую реакцию на те запросы, которые делаются, но мы видим, когда информация о тех людях, о которых информации нет, потом уже начинает проявляться. Такая ситуация была, например, с Мемешаевым Артуром, когда мы по нему подготовили документы в комиссию ООН по насильственным исчезновениям. Мы начали об этом публично говорить, в том числе и на сайд-ивенте в рамках постоянного форума ООН по вопросам коренных народов. И, соответственно, мы получили такой фидбэк, когда родственницы, то есть гражданской жене Артура Мемешаева, сообщили о том, что он находится на данный момент в СИЗО. То есть это один из примеров, а таких подобных примеров очень много, когда мы своевременно информируем, то, соответственно, отслеживают в том числе и все структуры Российской Федерации, которые, соответственно, дают определенные посылы тем своим силовым структурам, которые совершают подобные преступления. Ya mına andaki cinayetler aqqında aytacaq olsaq, şimdi ale daa insanlarnıñ evlerine tintüvnen kelip, insanlarnı Qırım ya da başqa bölgelerge mi alıp keteler? Şimdi angi bir cinayetler anda yapıla? Ve bizim bilgenimizge köre, Herson vilâyetinde işğalciler internet ve ukrain telekanallarını tamamen söndürdiler. Bu doğru mı? Nasıl malümatlarğa ulaşasız anda? Но на самом деле телевидение действительно они попытались полностью отключить и включили все свои каналы полностью по Херсонской области. Но интернет и связь в принципе есть, работают наши украинские операторы телефонные, а также работает интернет, поэтому, в принципе, через интернет мы можем коммуницировать с людьми, которые находятся на новых временно оккупированных территориях. Далее, когда мы говорим о том, что дальше или какие предпринимают дальнейшие действия оккупанты, но я вам скажу, что в Крыму есть нормативный акт, на основании которого они приостановили привоз, скажем так, привоз людей из украинцев из временно оккупированной территории на территорию оккупированного Крыма. То есть на данный момент те данных людей, которые, ну, пытаются эвакуироваться, так сказать, или согласны на эвакуацию на территорию Российской Федерации, то их увозят в отдаленные места и непосредственно, насколько нам известно, уже на территории России есть порядка 66 фильтрационных лагерей, куда направляют украинцев из там, Мариуполя, из других территорий, из Харьковской области. А далее, что когда мы говорим, и поскольку нам интересен регион, Генический регион, то они со своей стороны пытаются, все-таки пытались проводить или организовывать референдум, у них это не удается, у них достаточно сложно происходит процесс по формированию комендатур и по оккупационной администрации. И поэтому, скорее всего, они все-таки пойдут по первому сценарию, который изначально они начали отрабатывать. Это присоединение данных оккупированных территорий к уже так называемому существующему, существующему субъекту Федерации Республики Крым. И будут создавать там Крымский федеральный округ. И тому подтверждением является то, что они в Крыму пытаются набирать и учителей для работы на оккупированных территориях, и нам уже известно, что есть такой список из 60 человек. И, кстати, мы хотим сообщить о том, что вы, поскольку нас смотрит Крым, учителя, которые соглашаются на более высокие заработные платы и будут принимать участие в этом плане, вы нарушаете законодательство Украины, вы нарушаете международное право, соответственно, вы будете нести ответственность. Ну и, конечно же, набирают людей, чиновников, которые могут или могли бы далее под руководством из Симферополя проводить дальнейшую работу на новых оккупированных территориях. Eskender ağa ve aynı zamanda demek Qırım meselesi etrafında da biraz laf etmege ister edim ve hususan Herson meselesi etrafında. Bugün demek Hersonda işğalciler tarafından tayinlengen bu gaulâyterler dep biz aytamız olarğa, asılda ihanetçiler, böyle bir açıqlamada bulundılar, asılda çağrıda olar dediler ki, referendum yapmadan bizlerni Rusiyege qoşuñız, yani Herson bölgesini. Ve buña Putinniñ press-sekretari Peskov artıq cevap berdi. Dedi ki, Herson bölgesiniñ Rusiye Federatsiyasına qoşulması sadece legitim yollarnen, yani referendumnıñ yapılması ile olacaq. Ukraina Cumhurbaşqanlığı ofisinde artıq buña cevap berdiler. Mihail Podolâk degenine köre, olar anda angi bir fantaziyalarını seslendirse seslendirsinler, biz Herson bölgesini muaqqaq işğalden qurtaracaqmız. Demek, mında menim bir qaç sualim bar. Bir, Rusiye anda referendum keçire bilemi? Keçirse, o topraqlarına dail ete bilemi? Ve yaqın zamanda Ukraina işğalden Hersonnı qurtara bilemi sizce? Ну, а на первый вопрос я отвечу таким образом, что понятно, что инсценировать референдум они всегда могут, и они пытаются. Но обратите внимание, там, допустим, на парад 9 мая они также свезли людей, в том числе привезли людей из Крыма, привозили артистов из, кстати, в Геническе выступал народный ансамбль Ингушетия, но пел русские народные песни. Вот как раз-таки это те посылы русского мира, которые есть. Но на самом деле у них по сегодняшний день пока с референдумом не получается, но я хочу обратить внимание на то, что для нас это не, никак не играет никакой роли данный референдум, потому что он проводится незаконно, он проводится в нарушении украинского законодательства, проводится в нарушении международного права. Поэтому будут они проводить референдум или не будут, будут они организовывать инсценировки или инсинуации вот эти вот политические, они никак не влияют на целый процесс. Это первое. Понятно, что им проще в этом процессе, как я уже сказал, и поэтому есть такие посылы, все-таки просто присоединить данные территории к так называемой Республике Крым и таким образом закрыть данный вопрос и расширить. И не случайно они обращаются к историческим различным вопросам, связанные с тем, что якобы там, ну, ранее была Таврическая губерния в царской России, а потом они ссылаются на то, что было Крымское ханство, ну, на самом деле эти территории относились к Крымскому ханству. Далее они запускают в информационное пространство информацию о том, что там часть Генического района находились в составе Крымской ССР. Действительно, Стрелковое было частью Джанкойского района, на каком-то этапе частью Феодосийского района. Поэтому здесь для нас очень важно продолжать ту же политику, которую продолжаем мы сегодня. Потому что сегодня у Украины действительно есть исторический шанс восстановить целостность Украины территориальную в пределах тех границ, международно признанных границ с 1991 года. Конечно же, здесь есть все, скажем, предпосылки к этому. Ну, во-первых, сегодня мы видим консолидацию все-таки украинского общества, мы все-таки видим консолидацию украинского политикума. Есть ну, разная критика, но в демократическом обществе она всегда бывает, но сегодня консолидация есть у украинского политикума. Сегодня есть поддержка международного сообщества, и тот максимальный пик, к которому мы шли на протяжении всех этих 8 лет, он достигнут, и сегодня действительно уже и подписан ленд-лиз, и есть решение, есть решение и семерки, Великой Семерки, есть решение министров обороны более чем 40 стран, и причем они объединяются с целью поддержки Украины. То есть это все те новые международные конфигурации, которые образуются в результате той агрессии, которую совершает Российская Федерация. Поэтому сегодня, и в том числе достаточно эффективная борьба вооруженных сил Украины. И мы видим достаточно профессиональную работу вооруженных сил Украины, и поэтому здесь только одна задача – не останавливаться, двигаться вперед. И на самом деле эта проблема, она закроется только тогда, когда будут полностью восстановлены восстановлена целостность, территориальная целостность Украины. Двигаться, включая, случае, двигаться, да. включая и на полуостров? Конечно. Дело в том, что, дело в том, что многое зависит от успехов и в том числе настроения в Крыму. Угу. Вот поверьте, одно заявление, мы же мониторим все в Крыму, да. одно, несколько заявлений высокопоставленных лиц в Украине о том, что будут бомбить Крымский мост, поверьте, на самом деле создало серьезный ажиотаж в Крыму. Другой вопрос, а насколько нам на сегодня выгодно то, чтобы э, есть необходимость в том, чтобы взорвать э, Крымский мост, э, который мы называем мостом смерти. Потому что именно через Крымский мост э, направляются или поступают вооружения, перебрасываются э, там поддержка для, для того, чтобы был более крепкий тыл для оккупантов. С другой стороны, если мы сейчас взорвем мост, не, не ликвидировав, скажем, там, Черноморский флот и так далее, то мы создадим условия для того, чтобы оккупанты взяли в заложники представителей коренного народа, то есть коренной народ сам. Поэтому вот здесь э, мы должны пройти по очень такой тонкой линии для того, чтобы, с одной стороны, действительно прекратить поставки вооружения на территорию оккупированного Крыма через мост, с другой стороны, мы должны максимально создать все те условия, чтобы защитить наш народ, защитить проукраинских э, часть населения. Mına ya siziñ fikiriñizce diplomatik muzakereler çerçivesinde bu mesele, hususan Qırım meselesi çezile bile mi? Bunıñ içün angi bir konyunktura meydanğa kelmeli? Ну, я хочу сказать, что в, любом, в любых дипломатических переговорах каждая, каждая сторона приходит с определенными позициями. И позиции, когда над Украиной нависало мощное вооружение России, когда Украина практически была окружена и когда практически столица Украины была под опасностью захвата, то, конечно, были одни позиции Украины. Когда у Украины есть сторонники, когда у Украины сильная армия, когда у Украины уже освобождены ряд-ряд территорий, то это совершенно другая позиция. И поэтому я считаю, что в переговорный процесс Российской Федерации можно идти только с одной позицией, с позицией капитуляции Российской Федерации – и, и, соответственно, восстановление целостности. И другой вопрос, можно уже обговаривать с российской стороной вопросы репарации, контрибуции. То есть, каким образом они будут осуществляться, не меньше. Yani taqip etecekmiz ve aynı zamanda Qırım meselesine qaytar ekende daa şunı soraycaq edim Qırım meselesinde, çünki bazıları ayta ki, Rusiye Qırımnı özüniñ topraqlarına dail etkeni sebebinden bu arbiy doktrinasını işke kirsete bile ve eger ki Ukraina ordusı Qırımğa ilerleyecek olsa, bu nükleer, yani yader silânı qullanma ihtimalı mevcut. Siziñ fikiriñizce bu ihtimal barmı ya da bu sadece böyle bir blef ve qorqutuvdır? Это, это так, такие, такое же запугивание, как и запугивание, там, допустим, которое было связано и с другими процессами. Вспомните, опять же, позицию Российской Федерации, когда она вступала в конфликт. На самом деле она больше ставила ультиматум даже не Украине, а ставила ультиматум НАТО, ультиматум Соединенным Штатам Америки, и в том числе, чтобы забрали или сделать границы с НАТО на уровне там 60-х годов прошлого столетия. Мы это помним прекрасно. Сейчас риторика российской дипломатии несколько меняется, потому что они чувствуют, что они становятся слабее. Что касается Крыма, конечно, еще будет много спекуляций с их стороны, но у нас должна быть одна позиция. Одна позиция в том, что война началась в Крыму, война должна закончиться в Крыму. И другой вопрос, что мы заинтересованы в том, чтобы в Крыму не было как таковых боевых действий, потому что действительно любые боевые действия, они приносят много разрушений и жертв мирного населения. Поэтому я уверен в том, что если у нас будут успехи на, скажем, в Донецке, в Луганске, в Херсоне, то, соответственно, здесь начнутся серьезные внутренние политические проблемы в России. И, соответственно, это может очень эффективно повлиять на то, что Крым вернется в состав Украины без реальных боевых действий. Я имею в виду, за исключением только, может быть, тех точных ударов, которые может нанести Украина по военным структурам, которые расположены в Крыму. Çoq sağ oluñız, Eskender ağa. Nevbetteki yayınlarımızda bu mesele etrafında daa tafsilâtlıca laf etermiz, ümüt etem. Teşekkürler yayınımızğa bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Sizge çoq sağ oluñız. Eskender Bariyev, Milliy Meclis azası ve Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı bizle canlı bağda edi. Yani, Qırımnıñ işğal etilüvine, işğalden qurtarıluvına biz azırlanmalımız ve bu muaqqaq olacaq. Ukraina özüniñ territorial bütünligini bu savaş neticesinde ğayrıdan tikleycek, tiklemeli, çünki bu Ukraina içün aqiqaten de büyük fırsat şimdilik ve faqat meni şahsen bir qırımtatarı olaraq meraqlandırğan esas sualler sırasında ya biz Bugünde bugün Qırımnıñ işğalden qurtarıluvına azırmızmı? Biz bayraqlarımıznı qolumızğa alıp qırımtatarlarnıñ aqları ğayrıdan tiklenilüvine ve Qırımnıñ asıl saipleri, tamır halqı olğan qırımtatarlarnıñ iqtidar başına keçip Qırımnıñ aqibetini eline, qoluna ala bilecegine azırmızmı? Bugün yeterlice bu sekiz yıl devamında faaliyetler alıp barıldımı? Ukraina ükümeti, Ukraina iqtidarı tarafından qırımtatarlarğa berilecek bu mesüliyet ve qırımtatarlarnıñ eline, qoluna ala bilecek bu mesüliyet şimdi barmıdır? Biz buna şahsen azırmızmı? Kadrolarımız mevcutmı? Qırımğa qaytıp keldik, angi bir şekilde davranacaqmız? Şahsiy, tamır halqnıñ stratejisi neden ibaret olacaq? Bu strateji belirlendimi degen suallerni men hususan yayınlarımızda muzakere etmege daa çoq ister edim ki, bu aqiqaten de müim. Biz Qırımnıñ işğalden azat etilüvi yöñelişinde elimizden kelgenini yapar ekende, aqlarımıznıñ anda ğayrıdan tiklenilüvi ve niayet artıq qırımtatar milliy-territorial muhtariyetniñ tizilüvine Ne qadar dail olacaqmız? Bu ne qadar imkânı bar bularnıñ yapılması? Bularnıñ yapılması içün angi şekilde davranmalımız? Bu bizlerni meraqlandırğan sualler, arqadaşlar. Ve biz olarnı, elbette ki, yayınlarımızda Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnen ve daa bir çoq diger yayınımızğa qoşulacaq halqımıznıñ temsilcileri ile laf etecekmiz. Amma şimdi yayınımıznıñ Zaman informatsion programması devam ete. Soñra bu studiyağa qaytacaqmız. ATRli oluñız.